gewoon heel, het is bijna emotioneel. Zo mooi vind ik het moment om dit gewoon met de hele luchtvaartsector hier te doen. En uiteraard met KLM in het middelpunt met zijn 103 jaar. Het is, ik denk, heel goed voor Aruba dat KLM dit gedaan heeft. Ik, ben het ook, ik vind het eervol. En als je alle filmpjes ziet en de speeches hoort, dan ben je bijna, of ik ben geraakt, emotioneel als ik al die verhalen hoor. Dus ik vind het fantastisch. We hebben, dit is eigenlijk de start, hè? Dus je kan heel veel verwachten, want dit was de start. En we moeten nog een programma in elkaar zetten voor het volgende jaar. Maar we zullen het hele jaar door, tot aan 18 augustus, dat is de officiële datum, zullen we een programma maken. Soms live, soms via social media. Waarin we uiteraard 100 jaar aviation in het middelpunt zetten. En dat vieren we met de hele Arubaanse community. We are here to celebrate aviation. Almost 100 years of aviation at Aruba. And today, exactly today, 103 years of KLM. And we are very proud of it. E ta nifica hopi, ta nifica un promocion grandi, di despues di nos banda obviamente si ta hopi importante pa nos. E ta un asociacion cu KLM, cu Aeropuerto di Aruba y tur otro cu ta haci asina hopi pa logra tipo di cosnan asina aki. Pues e no a cuminsa di nada, el a cuminsa pa trece esaki na dilanti cerca KLM algun aña pasa caba como un idea. Y nan a cuminsa y te cu nos por a cristalisa esaki awe. Conhuntamente cu ata y KLM nos ta haciendo extra promocion. Semper nos a haci promocionnan clave cu KLM, pero awor aki extra pa via di e momento aki, e ocasion aki. Y bunita ta cu e ta yega na e perfil di bishitante desea. E cas aki, e huisje aki, no ta uno cu tur hende ta haya, pero e clientenan clave di KLM por yega na remarke pa ricibi un di esakinan. Pues esey ta bunita tambe. Y no mester lubida cu KLM ta hopi importante pa nos strategia di diversificacion. Nos mester bisa cu si bo mira e periodo di 2011 te cu 2021 bo ta mira cu averahe anual Europa a crece cu 4%. Pues esaki ta inclui pandemia, inclui 2021 cu ta un aña dificil, pues un resultado hopi bunita bo por bisa. Y den ultimo decada nos a logra expande e cantidad di buelonan cu KLM, pues e ta netamente mara hopi di cerca cu esey. E ta e socio di mas grandi den aviacion for di Europa y manera tur hende sa nos ta sigui amplia e base di socionan, pero KLM ta keda esun di mas grandi pa nos, pues nos ta hopi hopi contento pa esey. Y di mi banda mi ta hopi orguyoso cu esaki ta e prome bishita di e CEO nobo di KLM. Un socio renombrá mundialmente, pero sigur pa Aruba, y esey tambe ta trece hopi atencion adicional pa Aruba y nos tin p'esey tambe prensa internacional tambe presente durante di e bishita aki, pa cual nos tin un programa separa tambe mustrando diferente cosnan di nos isla.